Genesis 6 tuang 3 khou, Noha ganv khou duidai tang kanmei tang, duidai pat kanmei tang tei, maansei panty hei tingkum 120 khou ruina lungc tuan dat ni tu ram the twmei khat kabam kha how e. Twna masaloumei di how the. Mei tiki aniu Sam 119 tuang 10 khou zauc dat ri thei thu, Mousi ruina, Moses rui samei hei, maansei panty hei tingkum 708 ni, 708 khang na de twna kumna hylou dat. Mi tuang puabam kanei khou nchamh makmei hei tabui tuang cho, ganv khat rui ganv tingkum 120 lungc puni tu e, kumna ganv khat ruina maansei tuang panty hei tingkum 708 khang na de twna mi tuang passage kanei khou difference swmei za ruina mata khat kumna de ta bo. Kumna aniu ruina ntaw tuang lat bam khou hei kumna how e. Thaureymei 6 tuang 3 khou tei, Ravguangc rui saloumei tuang latkaeng, akhatni Thaureymei 6 tuang 3 khou ta le twna kalumlu khou, aniu guay rui zauc datmei ganv khou khatnamei, kalumlu 19 tuang 10 ta bam khou tei khatnamei how e. Tau, pu tuang question khou tei aniu guay ruina makum cham khang, kathai cham khang kumna zauclou nimei kiu thu, mi tuang Genesis Thaureymei 6 tuang lat bam khou tei, takum tina maansei tuang panty hei tingkum 120 nganv khang the twna Ravguangc rui nriatlou tuang cho, kamei hei nkanlou tuang cho. Mi tei Ravguangc rui kalun kaliak ruina damclou khwanmei maansei nunc paap key lana bammei ganv khou tei, paap tuang dimuat tei kaniw khang kamuat guang tip zaeng khou ruina, mi tei maansei khang Ravguangc ruina kaniw tuang panty tei tidui key lana ntaw thu, nangniw tuang panty hei tingkum 120 na khang di the twna nriatlou tuang the. Genesis tuang lat bam khou hei. Kummei tu thu, Genesis tuang lat bam khou tingkum 120 puni twna salou laki. Tukumna, Mousi ruina kalumlu 19 tuang kathek 10 khou sa dammei thu, 708 na khang the twna sa tuang twmei khou khatnamei nai the. Kummei tu mi tuang Thaureymei bu kathow rui hy tuang, tui thei, Mousi rui hylou bam khwan e. Kumna, Mousi rui hylou bam khwanmei tei, kalumlu khou ni Mousi tuang lu akhat kazauhna hyloumei khou tei, maansei tuang panty hei tingkum 708 na khang the twna samei khou khatnamei how pat the. Khou hei kaguakmei, kamei thei, mi khou hei guang tang cham makmei kanei khou naimei, tukumna aniu guay reconcile tisw khou tu, guat tisw de khou tu, twmei tuang lat bam e. Mi khou hei aniu guay ruina kupna zauc khou ni, tui ti thu, Mousi tuang panty hei tingkum azu ringc khou cho twmei zauc khou. Tingkum 708 na ringc punina hyloumeipu tei katuang tingkum azu ringc kan cho. Twmei aniu rui zaucmei ganv khou, kariak latdanv kaluaimei 34 tuang 7 khou si zauc e tui thei, Mousi tuang panty hei tingkum 120 ringc e twna sa e. Mi tuang 120 ringc e khou kalang kathumh ta kamei rui khai duak pa kan e. Kamei rui guangc kai khou guangc na swna Egypt khou, guangc Pharaoh na swna bammei ta tingkum 40 bam kan e. Tingkum 40 ta tazikramv thangc lauziu gaeng swna bam kan e. Tingkum 40 nkhamhmei ruina thu kamei hei lwmlou, Israelmei nunc guay Ravguangc rui kamei khang kadah paloumei nunc guay ta tei Egypt kandih ruina ningtha swmei swna duang ana tazikramv khou tingkum 40 kamei ta kan e. Mi ta katuang tingkum hei, tingkum 40 Mousi hei lungcloumei tei kalang kathumh sw swlou e twna dilou e. Kumna Mousi ruina tukumhmei zaeng khou ruina, aniu tuang panty, mbaanv khou lungcmei tuang panty hei tingkum 708 ta khang sa tuang twmei tei aniu guay ruina Ravguangc tuang latkaeng khou kupna zauc e tui thu, tingkum 708 guang lungc tangc kan e tui thei, ganvsw gandai swmei tuang panty. Khoutei Hebrewmei lat khou na gandai keymei tui thei, ningting dih luan khou pu, mbaanv tuang panty khou gin chaga ta guangmei tuang panty khou, chaeng phamei tuang panty khou, mapung pha pumei tuang panty khou, akhatni kandih tuang panty khou tingkum gei guangmei khou tei ramh taanc phi taanc lang dat ngam makmei tuang panty, tingkum 708 tangc kan thei karang khu keymei panty swna lungc guang puni twmei tuang na bam e. Mi hei 700 tangc rap thei rap, 800 tangc rap thei rap rap ni twmei tuang latkaeng hei khou hei phu khang mak ge tiki thu, kamei hei nsuan bang key puni the twna sa khwan e. Kummei thu aniu khou rui zauc hanna zauc namei ganv khou, Joshua akhatni Kaleb kanei hei Mousi rui nduang lana Kanan kandih tat khang, Egypt kandih khou rui Exodus tat patmei swna luan patmei nungc tei, kamei rui tingkum 800 tangmei ganv khou, 805 tangmei ganv khou tei, ntaw ai kahowmei ganv khou tat thaumei kum bamna apum tan ni hei twna Kaleb rui sa kan e. Kum ta mi tuang ganv khou tei lena asei ganv lungc, Tidamei ganv khou thu, tingkum rek tachat tangmei kiu, chabuan tingkum rek deimei kapumtanmei kumna lungcdai twmei tuang latthan hei nai the. Kummei thu rek chanei rek tachat tangmei hei kapumc suan beng key lana, kamei pipuang samngauh panty khou lungcna, daihmei taanv, nthung dukmei chabuan chanauh rui taanmei taanv tei taanna ngam makmei panty khou lungc puni twmei tuang latkaeng e. Rek chanei tangc rap thei rap, rek tachat tangc rap thei rap twmei tuang lat bam ram ge twna Bible khou pahmei nganv khou nthanna how e. Tei thuanc ku e, taw tuang passage kanei khou khianamei, tingkum phay khat sui le rek chanei rek tachat ta sa bammei tei aniu meic gayna khou dinc thanlou kan the. Tingkum phay khat sui nang ringctang ni tu ramh e twna sa tu ramh mak ge twmei tei dinc thanlou kan e. Pati rek chanei rek tachat tangc kan ni the, aniu hei ganv sw ganv thei swmei tuang panty khou count swlou the twmei tuang zat thangc ta sa tuang e twna diloumei khang ta mpeyna daihna thuanc ku the. Gay the, aniu tuang za rui na latthan azu kumna dal, daw suina dawlou kan the, kaganv ni mpeyna tat bam the, mei tiki latthan kaneina za khou kumna thanlou dat ni e. Mi kiu thu, asei hei Genesis tuang buk lungc khou luai nimei zaeng mi hei kumna za khou than bam tuang the. Genesis akhat tuang tamluna kha khou, Ravguangc rui kamei damcloumei guay ta zauc lana kamei pian the, mpeyna pian the, gay dai gay the, neihla the twna aniu guay how e. Mei tiki Genesis 6 tuang 6 khou zauc dat ri thei, maansei guay ta mbaanv khou damcloumei hei Ravguangc kamei neihla mak khe twna aniu how dat e. Mi tuang poubam kanei khou hei, Ravguangc rui mpeyna pian the, neihla the tw a, katang da khou pian mak ge twna how dat bammei hei, tabui tuang si cho twna zat la than la kumna meic gayna khou dinc thanlou pu. Ntaw tuang lat bam hei ni, latthan hei ni, aniu makum dat khang, kathai cham dat khang, kadau dat khang naimei lat bam e twna ninglou e. Mei kiu thu, Ravguangc rui na Genesis chapter 1 verse 31 khou tei, kahu nungc tini, rey kum tuang question khou tini latthan khou ni kumna dawlou kan salou pat, sa patlou kan e. Ravguangc rui na maansei ta damhmei ganv khou, khatni ramh guayna ta damhmei ganv khou tei, English tuang Bible khou very good tw e, baihmei guay thu good twna salou e. It was good twna nang thu it was very good tw e. Khoutei mpeyna gay the, ramhmei thei gay the, gay the, pian the tw e. Tiki, Howreymei 6 tuang 6 khou tei, chapter 6 verse 6 khou tei zauc damei ganv khou thu, Ravguangc kalung hamh the tw e, neihla mak khe, kamei pianlou mak khe, damcloumei puat guay ta kha twna, mi tuang puat bam kanei ha, tukumna guat ti sw nuh na cho. Ramhmei thei, mi tuang puat bam kanei hei tukumna aniu guay rui na, akhatna khou Ravguangc nungc damcloumei puat guay the neihla gua, neihla mak gua tw bam nuh na cho twmei tuang latthan e. Heikum zaeng khou na mi tuang lat bam puat bam kanei ha aniu guay rui kumna zauc khwan e tw thei, Ravguangc rui kahu nungc reyna damc raploumei ding khou, Howreymei chapter 1 khou tei thu, maansei tuang panty hei hiak suimei tuang panty, khan bam makmei tuang panty, nthuih thik thikmei panty, gay rapmei tuang panty lulung khou kamei damclou lana, paap rui na kahi tow makmei tuang panty khou kamei lungc bam tip zaeng khou na, maansei rui gay dat gay the, ai pian the, alung kulou the twna salou tuang e. Tiki, Genesis chapter 6 tuang verse 6 khou aniu rui zauc tu khwan e thei, mi tuang tui tik tikmei Ravguangc rui kalung kulou rapmei maansei khou tei, paap rui na zinlou lana, paap khou gutlou lana, paap khou keylou lana, Ravguangc tuang ningtwn hamh makmei khou lungc lana, kaniw rui lungc bammei ta tei Ravguangc rui howmei ganv khou alung hamh the, ai pian mak khe, gay dai gaymei maansei nunc, alung kunloumei nunc, pianloumei nunc tei ai khat sa pian mak khe twna sa e. Mi zaeng khou rui na, paap rui na kaniw khou guang tumei, paap rui na kaniw khou zin bammei tuang panty khou tei kaniw lungc gut pi ganv khou tei tabui pu kan cho tw the, kaniw ta hei ai pian mak khe. Heikumhmei zaeng khou kaniw ta sw kamut kamei khang asei thu, duipui ai mbaanv kandih kaguayna ta sw maan khang duipui tii guang puni the na Ravguangc salou e. Heikumhmei zaeng khou mi tuang puat bam kanei khou hei, Thoureymei 1 tuang 31 le, Thoureymei 6 tuang 6 khou tuang lat bam kanei hei khatnamei naimei kalang kalang nai khana e twmei hei dawlou nimei tuang the. Za rui samei thu, Ravguangc rui na maansei ta damclou rey rap twmei ganv khou thu paap mak lana kamei damcloumei ta kamei howlana pian the tw tuang e, tw tuang e ni. Pui, hei tei, nthuih thik thingmei panty, hiak suimei panty, khan bam makmei tuang panty khou swna kamei damclou rap twmei nungc tei nai bam khwan the. Kumna Genesis chapter 3 khou rui na chapter 3 khou tei, paap mbaanv kandih khou gulou e twna how e. Mi tangv khou rui thauna Ravguangc ruina kaniw ta kulou makmei panty, pialou makmei panty khou lungc guang lana chapter 6 tuang 6 khou tei thu, ai pian mak khe, kaniw ta sw kamut kamei puni twmei tuang latdanv tii kan tuang the twmei how e. Paap kai mak khou le, paap kai de kamei tuang lam khou ni kanei sa tuang, kanei khou pat tuang e, Ravguangc ruina kamei damclou ra khou, gaymei tuang panty lung aniu guay damclou tuang e, khoutei Ravguangc mpeyna kalung neihla e, pian e, kumna aniu maansei guay ruina paap tuang panty khou lungc dat kamei ganv khou tei Ravguangc neihla mak khe, kalung pian mak khe, kalung hamh the, kalung ramh mak khe tw tuang e. Kumzaeng khou dinc thanlou kamei khang ta za tei mpeyna daina thuanc ku the. Kumna khamhmei tuang question taw hei na za khou thanlou dat nimei hei na, Thaureymei 7 tuang 24 khou zauc e thei, Noah ganv khou tingriu kamei tei zaeng riakdei ni zaeng thei khat ringu cho twmei hei kumna confuse ta bammei khat nai e. Kalam thu aniu Genesis 7 tuang 24 le 8 tuang 3 khatni Genesis 7 tuang 4, 12, 17 khou zauc e thei, zaeng riakdei twna ni saloumei tw nai e, hei tangv khou ruina zaeng thei khat ringu twna hei saloumei tuang bam nai. Mi hei kanei hei pa kariu bammei ganv khou maansei ruina Noah ganv khou tingriu kamei tei zaeng riakdei de, ganv sa rui ga zaeng thei khat ringu e tw bammei hei mi tuang kanei khou hei za ruina san thanlou pu. Taw tuang latthan khou hei, aniu khou kasuakmei, thei kasuak kaguakmei ni, guang tang cham makmei ni ariu e. Sa kumna reymei khou taw aniu tuang latthan khou hei, Thaureymei 7 tuang latbam khou tei, 12 khou tei kumna sa e. Zaeng riakdei hei mbaanv kandih khou tingriu guang the. Kumna akhat dat khou ruina aniu rui how datmei ni zaeng thei khat ringu hei ni kumna nai dat khwan e twna 7 tuang 24 naimei tei bai baina nai bam khwan e. Mi tuang kasuak kaguakna nai bammei, aniu khou confusion tana bammei bam kiu aniu rui nthanna Bible khou zauc khwan e thei howmei thu, zaeng riakdei twna 7 tuang 12 khou hi damei tuang latbam tei thu, tingriu keymei tuang tingmik ta tei zaeng riakdei twna salou khwan e. Kumna tingriu keymei tangv tei dui kandih khou chungc padikna, dui padikna nai bammei tei zaeng thei khat ringu nai dat khwan e twna sa e. Mi tuang puat bam hei ni Genesis 7 tuang 24 khou tei kumna how dat khwan e. Mi tuang latbam hei kaneimei khou kumna how the. Kumna 8 tuang 3 khou tei zauc e thei, zaeng thei khat ringu tangmei ganv khou tei dui tei thip key the twna sa e. Mi tei kaling singna aniu rui zauc ganv khou howmei thu, zaeng riakdei de tingriu keymei hei. Tingriu keymei zaeng riakdei riu keylou timei thu mi tuang baanv kandih kaguayna hei dui ruina padik chik sina chungc padik thaumei tei zaeng thei khat ringu tang the. Kumna mi tei thip key damei tei ni kaganv tingsaengna lai twmei hei bu panguh tianna lai twna how e. Kumna tingriu keymei tuang tingmik swna thu zaeng riakdei khwan e. Kumna dui chungcna bammei kandih ta liap zinna bammei tuang dui ruina ho zaeng thei khat ringu hei liap zin bam the twna how e. Mpeyna thuanc ku e, mi tuang question hei mpeyna siumei tuang de, mei di ganv sa kummei rui akhou than guangna bammei tei meic gayna khou ni kumna dinc thanlou nimei zaeng khou mi saloumei tuang the. Genesis 7 tuang 24 le 3 tuang 8 khou zaeng riakdei le zaeng thei khat ringu naimei tei zaeng riakdei rui tingriumei tuang tingmik e. Kumna la zaeng thei khat ringu nimei tuang baanv kandih khou dui ruina liamlou bammei tuang tingmik tei twna za za the dinc than chuyna dincloumei khang ta thuanc ku the. Zauclou bammei viewers kaguay ni thuanc ku e. Kumna heikummei tuang latthan hei aniu hapta khou kadak kadak khou za za tharui khatni baibaihmei tuang ning khou Bible khou thaymei khou kauh kamei ningting gay kamei guay khou aniu kadak kadak khou lianna bam puni meic gayna zauclou bam pu o. Kumna sei Bethsaida Ministry khou uza rui ni guanglouna kaganv laaloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku the.